pusnan asyak tayo madayo kitlikan ayat abun ko rebeng na lae nga indak biruken tay mabukudak kanyak na iketdeng lupay na sa ngemday tuy tirumbeng amuk adakes intar aramiden jakmay turet pay nga innak kuyaen panagluana kapukan yaklaen jak maipton no sa tilakarekto kapulaken ayat binulod ko aklunek nagbalinak anaro ko nagpaadipet isaan ko apukpukon palubusan kan ngay sutay sulyana puso kenrik nam isun adan karbengan awan titengel ko amang ikut ken ka no dilatoy ayan ngay nakin parik na jak maipton no sa tilakarekto kapulaken ayat binulod ko aklunek nagbalinak anaro ko nagpaadipet isaan ko apukpukon lupay na sa ngemday tuy tirumbeng amuk adakes intaan aramiden jakmay turet pay nga indak kuyaen panagluana kapukan yaklaen jak maipton no sa tilakarekto kapulaken ayat binulod ko aklunek nagbalinak anaro ko nagpaadipet isaan ko apukpukon jak maipton no sa tilakarekto kapulaken ayat binulod ko Adda inag nasabat umakit ngem nalabsat inismak ket kimit mak nagtibayo tuy kaunggak no tilanga timet pauli di pa maginawaw sexy agtawen santi 60 lung ay na pailat makagargari
inababato, makaalino ti batong na, makaparuso pa'y lakinina. Agbabaketa, isut kun kunada kaniya, uray manuyo wendak di dametrik na, tuy marik na. Agbabaketa, kuno nga agbabaketa, di dangami na mo tiganas, di bakit akainayan aya. Agbabaketa, kuno nga agbabaketa, di dangami na mo tiganas, di bakit akainayan aya. Di pumatol iti bakit, kaskala at datlangit, awan sa pulen ti kinasam i arakop na ken inage. Di bakit nasingsingbet, nabangbanglu awan mintis, uray no kuribet-bet, awan sa pulen minakinagaget. Nagkelarino tay kunkunada, nga amoy lupa ti angot da, di bakit akarumansa, nagpayduma ti ganas na. Agbabaketa, isut kun kunada kaniya, uray manuoy uyawendak, di dametrik na, tuy marik na. Agbabaketa, kuno nga agbabaketa, di dangami na mo tiganas, di bakit akainayan aya. Agbabaketa, kuno nga agbabaketa, di dangami na mo tiganas, di bakit akainayan aya. Ipumatol iti bakit, kaskala at datlangit, awan sa pulen ti kinasam it arakop na ken inaget. Di bakit nasingsingbet, nabangbanglu awan mintis, uray no kuribet-bet, awan sa pulen minakinagaget. Nagkelarino tay kunkunada, nga amoy lupa ti angot da, di bakit akarumansa, nagpayduma ti ganas na. Agbabaketa, isut kun kunada kaniya, uray manuyo yawendak, di dametrik na, tuy marik na. Agbabaketa, kuno nga agbabaketa, di dangami na mo tiganas, di bakit akainayan aya. Di dangami na mo tiganas, di bakit akainayan aya. Sikat linaon, to'y
sikat nagkariknaan na pamatikan ay dumduma. Gusto'y ngata na punong akyat pasak naman pinto ako pas diruyaya at nagtulata
ayat anay sangsangayan ayat akin na ikagumat na ipaay mo puno pagkaragsaka uray awan ka malaglagip ka nagidila daw ang ina makitkita nagidinarway nga inangota tumrem lulwa tunggal mapanunod ka agnanayon nga ay ayaten ka ipat pategken pudno adungdungwen ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso uray awan ka malaglagip ka nagidila daw ang ina makitkita nagidinarway nga inangota tumrem lulwa tunggal mapanunod ka agnanayon nga'y ayaten ka ipat patekken puno adungdungwen ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso agnanayon nga'y ayaten ka ipat patekken puno adungdungwen ka uray paino imadayo ka pimanaw ka adi nagpakada magudas man agmay sa katoy puso agnanayon nga'y ayaten ka ipat patekken pudno adungdungwen ka uray paino imatayo ka adi nagpakada magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso magudas man day tuy biyag ko agmay sa katoy puso
taang naubutan nen luluwa anagari mayang imnas ni ayat jakpay napadpadasan di pay naglunit ginubuay di kalman utubek kadipay na iyurit agasat dudugen na laeng pusok ni damsa agari mayang kadi manen dagiti nuluwak umapay kadi manen sakit ken udlang jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan nilema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay nudumteng tu ti panawen ama kabanguna nagkagamirak arasaas ni ayat ibaw ingkuntun imatangku dagiti liwliwak mangisakit kinuwag bulsek nga ayat jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan nilema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan nilema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan nilema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay jakon agayat ikarik dayta jakon kayat apabaruan nilema jakon kayat ti agsangit pay jakon kayat ti mapay pay
palabasin, masangawan ti sarangten, agkibinta agkang mayet, inayat ken talet. Naglabas na palabasin, masangawan ti sarangten, agkibinta agkang mayet, inayat ken talet. Naglabas na palabasin, masangwanan ti sarangten, agkibinta agkang mayet, inayakan talet. Naglabas na palabasin, masangwanan ti sarangten, agkibinta agkang mayet, inayakan talet. Naglabas na palabasin, masangwanan ti sarangten, agkibinta agkang mayet, inayakan talet. Naglabas na palabasin, masangwanan ti sarangten, agkibinta agkang mayet, inayakan talet. Tuy puso ket na ikala, nagibtur ti ladaan, kasladyak malasatan, panubok anarway nga inka insangbay. Nuwi di tilubong ko, ket nagsagapa ken lindo, kaasi ti Diyos Apo, ket nailiw-liwak ko, ti panangirurumen mo. Ti inbaklay ko apanagdo, ket kasla kadagsen iti krus, ngemitingin na pagnakaidaros, ti magdera si Anus. Dapat check anong tempo, lalaki amang ilala, ayat nga inka inuwawa. Itaga mga langon, puso nga na ilumlum, kalasag ko tiyag na nayon. Daydiliday anapasarang, ragsak ti simbukan, nga awan iti pumadpad. Tuy puso ket na ikala, nagibtur ti ledaan, kasladyak malasatan, panubok anarway nga inka insangbay. Nuy di tilubong ko, ket nagsagapa ken lindo, kaasi ti Diyos Apo, ket nailiw-liwak ko, ti panangirurumen mo. Tingin baklay ko apanag
Kayat nga inka inuwawa Itat ka mga langong Pusog ana ilom-lom Kalasag ko tiyag na nayon Kay diliday anapasarap Ragsak ti simugan Nga awan iti pumadpad Day diliday anapasarap Ragsak ti simugan Nga awan iti pumadpad Damangaw awag yan ka oras alas 3 ti parbangon mangigmo samit samiweng ni aya may sa papel na siraya na sibay mo ako na ay ayaten ka may sa anang ted ken ka ket puso nga grupab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka tuy kantamang sagi tapuso Syagrayo ken ka ngamin awan kapadpadang ngadat kaungga awan makabulod ngadda katoy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapadpadang ngadat kaungga awan makabulod ngadda katoy puso sikalaeng biyag ko sa anang ted ken ka ket puso nga grupab ken ka ngem di mo pulos pagarupen tagtagain pen na ka tuy kantamang sagi tapuso Syagrayo ken ka ngamin awan kapadpadang ngadat kaungga awan makabulod ngadda katoy puso sikalaeng biyag ko ngamin awan kapadpadang ngadat kaungga awan makapulo ngadda katoy puso sikalaeng biyag ko sikalaeng
Pagakmet ken kaidi ano gandat muntot ag subli. I am sorry tadya maikari napanalo ngamin ti sakit na ideal daw api manaw ka sa di ka pa'y pulos nagpagada. Tawen met ati naglabas dinuruam ko tinagwayas sagbay nalipatan ka namin ano ang nagparparik na kakumabiyag ko ang subli ka hindi naklata kinit kita hinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ni pababa kastantot panang iparik na nagbiyagang nga awan ka. Pinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ni pababa kastanto panang iparik na nagbiyagang nga awan ka. Nga agbabawi ka na ang miris mo't nagbitutan. I am sorry, damage has been done. Tiyagnetim agarap sa maitura balay giken masaraka kalpasan niya siya ket panawan hinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ni pababa kastantot panang ibarik na nagbiyagang nga awan ka ngem kinagpaisuanan na maililiwag lataken ka bareng no kapailak to nga aramiden ka ito nagsarap ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato ken ni pababa kastantot panang iparik na
nasaksakit ay maininot, di mo kadi may bayagin. Marikanak di kinalamis, awanan day di pamate, day di sang itbara nilaylo na panagin apanang limlim mo. Iyepkas mo kadi di na kumparparikate, uray no di mo aminin, marik na ka nagpaliwe. Diyak kang mutiyan amide, kasikat panpanunute, namintay ayaten ka, em diyak kaya ibang namnamakin ka. Kaya't kulaing met amangin, asika ang mismo at time, aklunik ang si uulime, bulunan dagiti sa ide. Mariknak di kinalamis, awanan day di pamate, day di sang itbara nilaylo na panagin apanang limlim mo. Sikat panpanunute, namintay ayaten ka, injak kaya timang namnamakin ka. Iyepkas mo kadi di na kumparparikate, uray no di mo aminin, marik na ka nagbaliwe. Kamu tiaramide, kasikat panpanunute, namintay ayaten ka, injak kaya ibang namnamakin ka. Iyepkas mo kadi di na kumparparikate, uray di mo aminin, marik na ka nagbaliwen. Diyak ka mo tiaramide, kasikat panpanunute, namintay. Itan ti oras nga inka ipapanaw, dito'y si Dumi nakairwamang tiyak kumak
kaya't adumteng kastoy agundaway di ka nagsangsangi agpagada ko nayat ko diyak kaya't amakita alumlumdaang ka ay di papanaw ko lagip mo't paluneg iti lugar papanak siksikan tulad ka di ka nagsangsangi agpagada ko nayag ko kastan biyag ko agsingsingpet kanto no awan nakton dita sibay mo sa pay kuma kanai paayan kataragsa umanay alagipem intun kailiw na makita alumlumdaang ka tay di papanaw ko lagip mo't paluneg iti lugar apapanak siksikan tulad ka di ka nagsangsangi agpagada ko nayag ko kasta agsingsingpet kanto no awan nakton dita sibay mo sa pay kuma kanai paayan kataragsa umanay alagipem intun kailiw na kasta agsingsingpet kanto no awan nakton dita sibay mo sa pay kuma kanai paayan kataragsa umanay alagipem intun kailiw na umanay alagipem intun kailiw na. Bakit sa panaginip manong kagandat mo? Bakit sa panunod di naglaw na isip mo? Sa bunjay logaryo dakampay lang taga-away isa sa iruwenyo banbanog mo manong kaniyan tayagayan perperjem tiyempo kenoras kanu kumaiti hindaton bukan yak niyayat nu kumano pinayat kadinagos ka kumangay na lawan tauna
ta sidong mo anak kairwama tsa kumakayat adumteng kastoy agundaway di ka nagsangsangit nagpakada ko nayat ko tsa kayat amakita alumlumdaan ka ay di papanaw ko lagip mo balunek iti lugar pa ka na siksikan tulad ka di ka nagsangsangit agpagada ko nayat ko kastan niyak ko agsingsingpet kanto no awan nakton itas ibay mo sapay ko nga na ipaayan kataragsa umanay alagipin intun kailiw na makita alumlumdaan ka kay di papano ko lagip mo palunek iti lugar pa ka na siksikan tulad na di ka nagsangsangit agpakada ko nayat ko kastan di ako agsingsingpet kanto no awan nakton kita sibay mo sapay kuma na ipaayan kataragsa umanay alagipin intun kailiw na Adda istorya eksika pangget may sa pamilya bilibak itilaingda amapan makidaya uray sa dino alugan inda pakiponsyunan may sa alamisaan di ako parendan Ponciano, pamilya Ponciano, gayawe ti inalang obyo. Ponciano, pamilya Ponciano, no punsyonan awan liwat yo. Putahe na kaad-ado, rilyeno ken adobo, lipson imbutido, igado ken putsero. Pacho akarabasa at sara akapaya binablan abalatong ken ginisa at angkoy Ponciano, pamilya Ponciano dayawe kinalam obyo Ponciano, pamilya Ponciano no punsyonan awan liwat yo kilawen abalay ba ken kinuno nga ukra tay nakusel apansin napandapay inyawi no kasta amal pasdan at hukawen ipinggan tinidor ken kutsara indapay ibulsa
pamilya Ponciano, dayawet ti kinalampog yun. Ponciano, pamilya Ponciano, no punsyonan awan liwat yun. Ponciano, pamilya Ponciano, no punsyonan awan liwat yun. Waiting for the hook to hit. Waiting for the hook to hit.